Ҫӗрпӳ районӗнче уй-хир кунӗ пырать. Ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан лапам ку. Мероприятие Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та ҫитсе килчӗ. Ҫуллахи кун хӗле тӑрантарать, тет чӑваш халӑхӗ. Хӗвеллӗ те уяр кунсемпе усӑ курса хресчен ҫынни хирте ырми-канми ӗҫлет пулин те уй-хир уявне килсе малашне аталанмалли ҫул-йӗре палӑртать. Малашлӑха палӑртмасан пысӑк тупӑш илеймӗн. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул мӗн акса хӑварассине халех палӑртмалла. Шӑпах кунта вӑрлӑх, тыр-пул ҫитӗнтерекенсем те, тӗрлӗ культурӑпа тимлекенсем, чир-чӗртен хӳтӗлемелли хатӗрсемпе минерал удобренийӗсем кӑларакансем те хӑйсен продукцийӗпе паллаштарма пултарчӗҫ. Кашни ҫул ҫӗнелсе пырать выставка. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ кашни ҫул ҫакӑнта Ҫӗрпӳ районӗнче тӗрлӗ опытнӑй делянкӑсем хывса хӑвараҫҫӗ. Ҫав делянкӑсенче мӗнле вӑрлӑх усӑ курмаллине пирӗн Чӑваш Республикинче мӗнле кӗрхи культурӑсем лайӑхрах хӗл каҫнине е ҫурхи культурӑсем мӗнле тата ытти масличный культурӑсем те пӗр ҫу туса илмелли культурӑсем лартса ӳстеретпӗр. Хуҫалӑх ертӳҫисем май килнӗ таран техникӑна ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫимӗҫ тухӑҫне пысӑклатас тесен вӑрлӑх пахалӑхӗ ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ӑна пуҫтарса тирпейлеме паха йышши техника кирлӗ. Ҫӗре кӑпкалатакан, тыр-пул акакан, пахча ҫимӗҫе пуҫтарса илекен техника хатӗрӗсем паян пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Кашниех вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарчӗ. 100 ытла трактор-машина пулчӗ куравра. Патшалӑх та ҫак енпе тимлет, хуҫалӑхсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе, пулӑшупа тивӗҫтерет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ял хуҫалӑх техникине туянакансене тӑкаксен 40 процентне патшалӑх саплаштарӗ. Ҫавӑн пекех Волжский комбайн завочӗпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ май техникӑна йӳнӗрех туянма май пур. Паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑх предприятийӗсем питӗ анлӑн, питӗ ҫӳлти шайра ӗҫлесе пыма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫакӑнта тӗрлӗ енлӗ майсем пур. Пӗрремӗш вӑл, паллах, пӗр-пӗринпе калаҫса тӗрлӗ ӗҫ килӗшӳсем тума май пур. Ял хуҫалӑх отраслӗнче наука ҫӗнӗлӗхӗсене пӑхса, курса, вӗсене хӑвӑн алӑпа тытса курса хӑвӑн патне ӗҫе кӗртме май пур. Унсӑр пуҫне тата вот мана тӗлӗнтернӗ япала ӗнтӗ ҫакӑнта килнӗ техникӑна нумайӑшне паянхи кун пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем вот пӗрремӗш куннех илсе пӗтернӗ. Ҫакӑ та савӑнтарать. Ҫӗр ӗҫченӗ ырми-канми ӗҫлет, апла пулсан сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр татӑлмӗ. Уявра ял хуҫалӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ, кулленхи ӗҫе чунтан пурнӑҫласа пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ.